Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, lub hlis ntiaj teb hnub no kuj yog poob rau hnub tim 18 lub 1 hlis 2022. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li teb chaws Zij Pees tau rub peev xwm tuav rawv kev ruaj ntseg tuaj ze raws rau roob pov txwv Taiwan. Los mus rau xov xwm teb chaws Iran thiab Saudi Arabia kuj yog tsim tsa cov hauj lwm koom tes rau sab seem kev lag kev luam. Xov xwm teb chaws Israel kuj yog tau sim tua tiav log txog rau cov chaw txais cub luaj nruab ntug es rus hauv lawv teb chaws. Los mus rau xov xwm sab teb chaws Philippines kuj yog tau yuav cov cub luaj muaj peev xwm ntawm sab teb chaws India yam BrahMos coj los pab cuam rau rog tub rog hauv lawv teb chaws. Thaum kawg ntawd kuv tham xov xwm kab mob neeg sib kis nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias uas zaum no yeej yog tseem kis coob. Vam thiab cia siab tias txhua tus yuav koom nrog rau kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Zij Pees. Teb chaws Zij Pees kuj yog tau tshaj tawm raws li tus coj ntawm Zij Pees yawg Kishida tau qhia paub nyob rau hnub 17 lub 1 hlis 2022, tshaj tawm txog rau teb chaws no yeej yog muaj cov hauj lwm kom tseg rub peev xwm tiv thaiv kev ruaj ntseg hauv lawv ua ntej ntaus cov teeb meem hem tsis tus ncua nyob rau sab nraud tuaj. Ntawm no kuj yog qhia pom lawv rub peev xwm tuav rawv kev ruaj ntseg raws ze rau ntawm roob pov txwv Taiwan huv tib si, uas yeej yog muaj ib txhia roob pov txwv ntawm Zij Pees tuaj ze rau ntawm roob pov txwv Taiwan. Ua ntej ntawd tus coj qub ntawm Zij Pees yawg Shinzo Abe kuj yog tau tshaj tawm, lawv yeej yog npaj rawv tiv rau teeb meem hem tsis tus ncua, thiab Zij Pees yeej yog tsim tsa kauj ruam mus txhawb ceev peev xwm tuav rawv kev ruaj ntseg rau hauv lawv teb chaws ua ntej teeb meem hem tsis tus ncua. Ntawd kuj yog qhia pom thooj siab koom tes ntawm Zij Pees thiab Amelikas yeej yog pab cuam rau thaj tsam no kom nyob rawv rau ruaj ntseg. Ib sab ntawd teeb meem ntawm Taiwan, yawg Kishida kuj yog tau qhia paub teb chaws Zij Pees yeej yog txiav txim siab thuam rawv rau cov hauj lwm uas yog Kaus Lim qaum teb sim tua cub luaj, thiab lawv kuj yog qhia pom txheem rawv rau roob pov txwv Taiwan ua ntej cov teeb meem Suav nias tsis tus ncua tuaj rau ntawm roob pov txwv no. Cov hauj lwm uas yog sab teb chaws Zij Pees tshaj tawm txog rau kauj ruam mus saud kuj saib yeej yog lawv siv txog rau lub tswv yim pab cuam tuav rawv kev ruaj ntseg rau hauv lawv teb chaws ua ntej ntaus cov teeb meem hem tsis tus ncua. Uas zaj phua lus ze los no ntawm sab teb chaws Zij Pees tus coj kuj yog qhia pom Zij Pees yeej yog tuav rawv kev ruaj ntseg tiv rawv ntaus yam teeb meem kub ntxhov, thaum uas Suav zaum no yeej yog tshoov hawv tuaj quab yuam txeeb caij tsuj ntaus thaj tsam hiav txwv tsis tus ncua ntawm lwm teb chaws mus ua Suav li. Uas teb chaws Zij Pees thiab Suav yeej tseem sib txeeb roob pov txwv Zij Pees hu tias Senkaku, Suav hu tias Dais Ngws. Lub roob pov txwv no txawm tias Zij Pees kav txij thaum xyoo 1974 ntawd los, tiam sis nom tswv Suav puav leej tshaj tawm tias yog lawv lim roob pov txwv, thiab Suav kuj tseem xa dav hlau tua rog nkoj tua rog tuaj tsis tus ncua ze rau ntawm roob pov txwv Senkaku, tau ua rau Zij Pees kuj yog txhawj xeeb tob dav peev xwm tsam tom ntej Suav txeeb roob pov txwv no mus ua Suav li, ces yeej yog phom sij kawg nkaus. Teb chaws Suav zaum no yeej yog lub teb chaws tau ntaus ntau lub teb chaws nyob rau sab Asia Pacific tawm suab thuam, vim Suav yeej tau tuaj txeeb ntaus thaj tsam hiav txwv ntawm lwm teb chaws tsis tseg mus ua Suav li. Kauj ruam mus ntawm teb chaws Suav no kuj yog tau raug ntau lub teb chaws tawm suab thuam tias yeej yog tsim rawv teeb meem kub ntxhov tsis muaj kev ruaj ntseg rau thaj tsam. Xov xwm hais mus ntxiv, teb chaws Iran thiab Saudi Arabia kuj yog tau tsim tsa kev phooj ywg rau sab seem kev lag kev luam kom loj hlob dua ntxiv rau tom ntej. Ntawm no kuj yog tau xov xwm tshaj tawm raws li cov neeg phua lus lag luam ntawm Iran thiab Saudi Arabia tshaj tawm nyob rau hnub 17 lub 1 hlis 2022, qhia pom txog rau cov kauj ruam mus yeej yog pab cuam tuav rawv kev ruaj ntseg rau ntawm sab teb chaws Iran thiab Saudi Arabia huv tib si. Txog rau sij hawm zaum no Iran kuj yog npaj rawv qheb dua xav tham thuj nyob rau ntawm Saudi Arabia. Ib sab ntawd teb chaws Saudi Arabia kuj yog qhia pom lawv cov kauj ruam mus yeej xav koom tes rawv nrog rau sab teb chaws Iran los daws ntau yam teeb meem, thiab tsim tsa txog rau kev cog lus tseem ceeb pab cuam rau kev phooj ywg lag luam ntau lub teb chaws kom mus zoo rau tom ntej. Uas kev phooj ywg ntawm teb chaws Iran thiab Saudi Arabia txog rau sij hawm zaum no kuj yog tau lawv tsim kho loj hlob rov zoo li thaum ua ntej ntawd. Ntawm no kuj yog tshaj tawm raws li cov coj ntawm teb chaws Iran thiab Saudi Arabia tau qhia paub. Uas zaum no teb chaws Iran thiab Saudi Arabia yeej yog lub teb chaws coj raws li txoj kev ntseeg Islam, thiab kuj yog pab cuam los daws ntau yam teeb meem kub nruj nyob rau thaj tsam sab Middle East. Cov coj lag luam ntawm sab teb chaws Iran ua ntej ntawd tau qhia paub tuam ceeb Tehran thiab tuam ceeb Riyadh yeej yog txawb tau kev cog lus txog rau cov hauj lwm tseem ceeb rub kom txias teeb meem kub nruj uas ob lub teb chaws tsis haum ua ntej ntawd. Ntawm no kuj yog qhia pom ob lub teb chaws yuav ua tau daws ntau yam teeb meem kom txias thiab tig rau cov hauj lwm thooj siab koom tes pab cuam daws ntau cov teeb meem kub ntxhov rau tom ntej. Teb chaws Iran thiab Saudi Arabia kev phooj ywg yeej yog sib ntaus sib tua nyob rau keeb kwm ntev los no. Vim li ntawd ob lub teb chaws kuj yog xav rub kom txias teeb meem kub ntxhov rau thaj tsam. Cov teeb meem sib tawm tsam ntawm Saudi Arabia thiab Iran kuj yog qhia pom cuam tshuam tuaj rau teb chaws zoo li Syria, Lebanon, Iraq. Ntawd yeej yog tseem tog rawv rau kub ntxhov, uas teb chaws Saudi Arabia kuj yog lub teb chaws coj thawj rau ntawm cov rog txawv teb chaws tua rau cov tes phom Houthi nyob ntawm Yemen. Ho sab ntawd Iran yeej yog lub teb chaws txhawb nqa rawv rau cov tes phom Houthi nyob rau hauv teb chaws Yemen. Vim li ntawd qhia pom ob lub teb chaws no yeej yog sib tawm tsam tsis tu ncua nyob rau caum xyoo ze los no. Uas nyob rau caij nyoog ze los no kuj yog vim cov teeb meem tsis haum xeeb ntawm Amelikas thiab Amelikas cov phooj ywg tau ua rau Saudi Arabia kuj yog txhawj xeeb toj dav. Vim teb chaws Amelikas ua ntej ntawd kuj yog tau tshem cov tes phom Houthi tawm hais tias tsis yog cov neeg phem, tau ua rau Saudi Arabia kuj yog tau tawm suab thuam. Cov hauj lwm tsim tsa kev phooj ywg ntawm Saudi Arabia thiab Iran zaum no yeej yog yuav pab txhim kho kev lag kev luam ntawm lub teb chaws khiav mus tau zoo dua ntxiv rau tom ntej. Xov xwm hais mus ntxiv. Nyob hnub 18 lub 1 hlis 2022 no, teb chaws Israel kuj yog tau tshaj tawm tso tsho plhuav raws li cov coj tub rog qhia paub, lawv yog tau sim tua tiav log txog rau cov chaw txais cuab luaj nruab ntug uas yog E-4, nws yeej yog cov chaw txais cuab luaj nruab ntug muaj peev xwm nyob rau hauv lawv teb chaws pab cuam coj los tuav rawv kev ruaj ntseg tiv rawv ntau yam teeb meem hem nyob rau sab nraud tuaj. Uas ntawm no yeej yog qhia pom Israel siv txog rau cov chaw txais cuab luaj nruab ntug muaj peev xwm coj los pab cuam rau lawv. Ntawm no yeej yog qhia pom lawv cia siab Amelikas yeej yog lub teb chaws txheem rawv rau lawv tiv rau cov teeb meem uas lawv kuj yog tau koom tes nrog rau Amelikas tsim txog rau cov chaw txais cuab luaj nruab ntug E-4, nws yeej yog muaj peev xwm thaiv tau ntau yam teeb meem hem nyob rau sab nraud tuaj, tseem ceeb kuj yog cov dav hlau tsis muaj neeg tsav thiab cuab luaj ntawm yeeb ncuab. Vim li ntawd cov chaw txais cuab luaj nruab ntug uas yog E-4 ntawm no yeej yog muaj peev xwm. Ua ntej ntawd cov chaw txais cuab luaj nruab ntug E-2, E-3 kuj yog tau teb chaws Israel ntseeg siab siv ntev los no pab cuam rau lawv ua rau hauj lwm nyob rau thaj tsam hauv lawv teb chaws coj los thaiv rawv kev ruaj ntseg tiv rawv ntau cov teeb meem hem tsis tu ncua nyob sab nraud tuaj. Uas teb chaws Israel yog lub teb chaws nyob rau sab Middle East thiab yog lub teb chaws coj raws li txoj kev ntseeg Christian los yog ntseeg rau sab tseem Vajtswv, tau ua rau cov teb chaws puag ncig ntawm Israel yeej yog tsim rawv kev kub ntxhov niam tsis tu ncua, tiam sis lawv kuj yog tsis ntshai vim muaj teb chaws Amelikas thiab cov teb chaws loj nyob rau sab nraud txheem rawv rau Israel tiv rawv rau teeb meem hem tuaj rau hauv lawv. Nrog rau ntawd Israel kuj yeej yog muaj cov riam phom zoo thiab lawv cov pej xeem nyob rau lawv teb chaws yeej yog khov txaus. Xov xwm hais mus ntxiv. Ntau cov cuab luaj tua nrawm ceev uas yog yam npias rais mus ntawm tub rog India kuj yog tau pab cuam rau tub rog Philippines. Ntawm no yeej yog kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Philippines tau txais ntau cov chaw, tau txais ntau cov cuab luaj muaj peev xwm ntawm sab teb chaws India coj los pab cuam rau lub rog tub rog nruab dej, kuj zoo li tub rog ntawm teb chaws Philippines thaiv rawv ntau yam teeb meem hem tsis tu ncua. Uas zaum no teb chaws Philippines yeej yog tseem tog rawv rau cov hauj lwm sib tawm tsam sib txeeb hiav txwv ntawm Suav thiab Philippines tsis tseg. Vim li ntawd cov hauj lwm teb chaws Philippines txais tau ntau cov cuab luaj muaj peev xwm ntawm sab teb chaws India coj los pab cuam rau lub rog tub rog nruab dej ntawm lawv yeej yog yuav pab rau lub rog tub rog loj hlob dua ntxiv thiab thaiv rawv ntau cov teeb meem hem tsis tu ncua ntawm sab teb chaws Suav cuam tshuam rau sib txeeb hiav txwv. Xov xwm hais mus ntxiv. Kab mob neeg sib kis nyob rau ntiaj teb zaum no yeej tseem kis coob kawg nkaus, ho nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias kuj tib yam. Raws xov xwm tau tshaj tawm nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias no, teb chaws Indonesia yeej yog lub teb chaws muaj neeg kis kab mob coob tshaj. Tag nrho neeg kis kab mob ntawm Indonesia nce txog plaub roob los yog 4,272,421. Cov neeg tag siab tag nrho nce txog 144,174. Cov neeg tau kho zoo nce txog ntawm plaub roob los yog 4,119,472. Cov neeg mob tseem tab tom kho nce txog 8,775. Nyob rau ntawm sab teb chaws Philippines neeg kis kab mob kuj yog coob thib ob rau thaj tsam no, Tag nrho tshaj ntawm peb roob los yog 3,270,758. Cov neeg tag seeb tag nrho nce txog 52,962. Cov neeg tau kho rau nce txog ntawm ob roob los yog 2,933,338. Cov neeg mob tseem tab tom kho nce txog ntawm 284,458 tus neeg. Nyob rau Thaib teb neeg kis kab mob hauv lawv teb chaws tag nrho kuj yog nce txog ntawm ob roob los yog 2,337,811. Cov neeg tag seeb tag nrho 21,959. Cov neeg tau kho rau nce txog ob roob los yog 2,233,903. Cov neeg mob tseem tab tom kho 81,949. Nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj neeg kis kab mob ntawm teb chaws no nce txog ob roob los yog 2,045,290. Cov neeg tag seeb tag nrho nce txog 35,788. Cov neeg tau kho rau nce txog ib roob los yog 1,747,462. Cov neeg mob tseem tab tom kho yog 262,040. Nyob rau hauv sab teb chaws Phab Mab neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws xov xwm tshaj tawm zaum no kuj yog nce txog ntawm tus rauv 533,245. Cov neeg tag seeb tag nrho 19,304. Cov neeg tau kho rau 511,333. Cov neeg mob tseem tab tom kho 2,608 tus neeg. Nyob rau ntawm teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws xov xwm tshaj tawm zaum no nce txog ntawm 126,066. Cov neeg tag seeb tag nrho yog 500. Cov neeg tau kho rau 7,660. Cov neeg mob tseem tab tom kho 117,906 tus neeg. Kab mob neeg sib kis nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias kuj zoo li hauv ntiaj teb yeej tseem kis coob kawg nkaus li. Peb kwv tij Hmoob txhua tus sawv daws yuav tau saib xyuas nyias tus kheej kom zoo. Xov xwm nyob rau hnub no kuv muab tham los tso tseg li xwb, kuv mam li tham ntxiv nyob kaj ntug hnub tom ntej peb sawv daws tau mloog.